Wel, dyma ni ddelwedd syml iawn, gref iawn, ond cref trwy symlrwydd. Symlder lliw a ffurf. Y ddau beth yn dod at ei gilydd, pinc, glas wyrdd. Fel delwedd haniaethol, mae'n gweithio ar y lliwiau yn unig. Ond wrth gwrs delwedd ffigurol yw hon, mae'n ferch yn sefyll tuag ochr y llun. Mae rhywun yn meddwl beth sy'n digwydd ochr yma yw'r llun. Ble mae hi'n mynd i fynd falle. Ac wrth edrych ar ei gwyneb bydd ni'n gweld gwen ar ei gwefusau hi. Ond eto mae'r llygyd chydig bach yn bell, chydig bach yn oeraidd. Falle bod yna rhyw neges ffeministaidd yn cael ei deud yn fan hyn am gyflwr y ferch yn y llun. Ie, dwi'n cofio'r ferch o'r rachub sy'n atgoffa fi o hon. O'n i'n siarad efo hi mewn partis a bethau fel ac oedd hi'n gwenu a bethau, ond wrth edrych ar ei llygyd hi, ond yn byd yna oedd nhw'n hollol wag. Wedi dallt, oedd yna rhyw gyflwr gen i hi dwi'n meddwl, ond oedden ni'n gwybod yn byd am y peth ar y pryd. Dwytha glywes i, oedd hi'n potsion efo un o'r rodis status quo.